Dadeer di'ak ba ita hotu, liuliu ba maluk traballadores doméstiku iha Timor laran tomak, no mós ba telespetadores iha Timor laran ne'ebé oras ne'e daudaun partisipa no sai sasin ba programa ohin loron nian. Tuirmai, ita hotu sei asiste programa talk show, hamutuk ho ha'u Ricard Pascuela, mak sei lidera ita-nia talk show durante oras ida ba oin. Uluk nanain ho biban ida-ne'e, ha'u hato'o ha'u-nia votus parabéns ba maluk traballadór doméstiku iha mundu tomak, espesiál ba maluk traballadór doméstiku iha Timor-Leste. Tanba ohin loron, 16 kada tinan, hahú iha tinan 2011, sai hanesan loron mundiál ba traballadór doméstiku, Organizasaun Internasionál Traballu ka ILO aprova Konvensaun 189, hodi bele adota sai nu'udar padraun internasionál, ida ne'ebé define kona-ba servisu ne'ebé desente, protesaun báziku iha servisu fatin ba traballadór doméstiku, inklui kuidadu labarik no traballadór uma laran. No hateten katak traballadór doméstiku mós hanesan traballadór ida, iha direitu hanesan traballadór hotu. Iha tinan 2017, ba dala uluk traballadór doméstiku iha Dili selebra loron importante ida-ne'e hodi subliña nesesidade ba lejizlasaun ne'ebé espesiál, hodi bele ezije sira-nia garante ba saláriu no kondisaun servisu ne'ebé ke justu. Hahú ida-ne'ebá i até ohin loron, maluk traballadór doméstika kontinua organiza no mobiliza husi NGO naran Working Women Center Timor-Leste, kontinua hala'o sira-nia asaun konkretu hodi bele hetan rekoñese husi komunidade ba kontribuisaun importante husi traballadór doméstika ba uma-kain no ekonomia nasionál, tanba sira mós nu'udar parte husi dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste nian. Telespetadores ne'ebé ha'u respeita, talk show ohin loron ho tópiku maka aselera rejime jurídiku no protesaun sosiál ba traballadór doméstiku. Programa ida-ne'e organiza husi NGO WWCTL, hamutuk ho FONGTIL, ne'ebé hetan suporta husi Australian Aid no Union Uitgebreid-Tafida. Molok ita komesa programa ida-ne'e, uluk nanain permite ha'u atan hodi hato'o ha'u-nia respeita ba ita-nia bainaka importante ne'ebé oras ne'e daudaun iha ha'u-nia sorin. Ha'u-nia respeita ba Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Señór Paulo Alves, bem-vindo. Obrigadu. Ha'u-nia respeita ba Diretora Ezekutivu Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, Señora Aida Maria Soares Mota, bem-vinda. Bom dia. I la haluha mós, ha'u hato'o ha'u-nia respeita ba maluk reprezentante traballadór doméstiku ne'ebé ohin loron bele marka prezensa iha ne'e, hodi bele rona direta informasaun importante ne'ebé durante ne'e sira hein ho entuziazmu. Tuirmai, ita sei dada lia hamutuk ho ita-nia bainaka. Iha ne'e ha'u iha perguntas la barak ne'ebé sei dirije ba ita-nia bainaka. No mós bainaka sei fó resposta, i depois ha'u sei hato'o konkluizasaun, no ikus nian mak ha'u sei taka ita-nia eventu ka programa ohin loron nian. Di'ak, telespetadores, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, ka SEFOPE, hanesan ita hotu hatene, sai responsavel ba edukasaun husi polítika sira ba área governasaun nian ho karáter ekonómiku. Señór Paulo, bele fó took esplikasaun kona-ba funsaun husi SEFOPE no loloos? Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u hanoin ita hotu hatene, SEFOPE hanesan instituisaun governamentais ne'ebé maka dezde uluk hamahan an hodi halo polítika iha área formasaun profisionál, empregu no traballu. Iha komponente tolu ne'ebé maka nakait ba malu i nunka mais atu hasees ida husi ida seluk. Ha'u fó ezemplu, formasaun profisionál ho nia karakterístika oinsá maka ita bele forma joven ka ema timoroan bazeia ba nesesidade indústria merkadu. Se ita ko'alia kona-ba tipu formasaun, formasaun ne'e oioin, inklui mós prepara ema ne'ebé maka atu espesialmente ba servisu iha área traballu doméstiku ninian. Área mekániku, área automotivu, no seluk-seluk tan. Se bainhira kuandu ita forma tiha ema sira-ne'e, ema sira-ne'e kapasitadu tiha, bazeia ba nesesidade indústria duni, ita halo promosaun empregu ba rai laran ka ba rai liur, konforme nesesidade indústria merkadu ne'ebé mak husu. Se bainhira kuandu ba sira hetan tiha servisu, com certeza ke ita tenke proteje sira ho lei ruma. Lei ne'e mak saida iha Timor-Leste, ita iha ona lei Kódigu Laboral Timor-Leste, númeru 4/2012 ninian. I orsida ha'u sei ko'alia katak ita, embora ke ita sei lakunas barak atu hadi'a lei ne'e, orsida ami sei ko'alia katak polítika SEFOPE ninian liuliu, espesialmente saida maka ita atu halo para atu halo protesaun ba ita-nia traballu doméstiku sira, no governu iha ona polítika, maibé ha'u hakarak esplika de'it em geral katak SEFOPE iha komponente tolu ne'ebé mak ha'u esplika katak nia polítika tolu ne'e labele hasees ida husi ida. Tanba tolu ne'e hanesan ha'u hatete nakait ba malu. Ema hetan tiha formasaun, ita tenke lori sira ba merkadu, se ema ne'e hetan tiha nia servisu, tenke proteje sira, proteje sira ho saida? Lei traballu. Se lei traballu mak la kobre buat hotu, entaun ita presiza kria tan, governu tenke halo polítika para halo protesaun ba setór hotu-hotu ne'e. Iha lei laran ne'e hatete katak ema servisu iha área indústria, indústria ne'e, indústria barak tebetebes. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u bele hato'o, depois ita bele, orsida iha perguntas tan, ha'u bele esplora liután polítika saida mak governu iha, liuliu SEFOPE iha para halo protesaun ba ita-nia traballu doméstiku liuliu iha Timor-Leste. Maibé, antes ha'u taka hakarak hato'o deskulpa, hakarak hato'o parabéns ba servisu-na'in sira, liuliu ba traballu doméstiku sira ne'ebé maka ohin selebra sira-nia loron, inklui iha mundu tomak, espesialmente iha Timor-Leste. Di'ak, obrigada. Ha'u kontinua ba señora diretora. Oinsá ho funsaun husi Institutu Nasionál Seguransa Nasionál, INS, kobre ona iha Timor, iha territóriu tomak? Bondia. Ha'u mós hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba ita-nia maluk sira, liuliu ba sira ne'ebé mak tulun ita iha ita-nia uma laran durante ne'e, fó apoiu maka'as ba ita, para ita bele halo ita-nia knaar ho di'ak. Seguransa sosiál, hanesan ita hotu hatene katak seguransa sosiál iha Timor ne'e mosu kedan iha 2008. Seguransa sosiál wainhira mosu, mosu ba dala uluk ho pilár ida ki'ik liu, ne'ebé pilár universál, ita hotu koñese ho subsídiu ba ferik no katuas. Foin ida-ne'e, iha 2012, mosu fali lei kona-ba rejime tranzitóriu, ne'ebé mak iha tempu ne'e, ninia protesaun ne'e ba de'it servidores do Estado. Ne'e hanesan tranzisaun ida, hodi nafatin halo estudu viabilidade ba traballadores hotu-hotu. Nune'e, iha 2016, iha 14 de novembro, ita-nia Parlamentu Nasionál aprova ona lei rejime jerál ba seguransa sosiál ba traballadores hotu. Traballadores ne'ebé mak husi setór públiku, no mós setór privadu, iha ne'e engloba mós ba iha setór fakultativu sira. Hanesan ba ita-nia traballadores doméstiku. Doméstiku. Sin. Ida-ne'e bele ami ita tan fila fali. Oinsá ho governu Timor-Leste nia esforsu maka'as hodi dezenvolve merkadu empregu iha setór formál. Maibé hanesan ita hatene, dominasaun empregu iha setór non formál mós kontinua eziste. Setór non formál, hanesan ha'u halo peskiza, oferese mais ou menus 60% husi traballadores. Traballadór iha setór ida-ne'e, maioria ita hatene feto. Entaun sira-ne'e mak sai vulneravel, risku ba, no, ba abuzu, esplorasaun, esplotasaun ekonomia. Hanesan mós ba traballadór doméstiku. Ne'ebé agora ita hatene mós traballadór doméstiku mós migrante husi munisípiu mai Dili. Sira mai buka moris iha ne'e. Entaun ida-ne'e ha'u liga ho estratéjia nasionál empregu nian. Maneira ka polítika saida mak esforsu, nu'udar esforsu husi SEFOPE, hodi promove traballadór doméstiku no proteje sira-nia direitu nu'udar traballadór. Sin, obrigadu. Obrigadu. Tempu dala rua ninian, ha'u hanoin, ema hotu hatene, polítika nasionál estratéjia empregu nian ne'e ita hamosu bazeia ba planu estratéjia nasionál dezenvolvimentu Timor-Leste ninian. I planu estratéjia nasionál empregu ita hamosu iha 30 de maio 2015, kuandu altura ne'e atu besik mandatu sestu governu konstitusionál remata. Entaun, polítika ida-ne'e ita hamosu tanba saida? Hanesan ohin ita-boot mensiona katak ne'e bazeia ba peskiza forsa laborál ne'ebé mak ita halo iha 2011, i ita publika nia rezultadu ne'e, ita-nia taxa dezempregu iha Timor ne'e aas tebetebes. Ne'e ita iha 11% husi totál populasaun 1.1 millaun iha Timor, mas agora númeru populasaun ne'e kuaze ke aumenta tan ona. I dezafius boot ida ita hasoru tan tanba situasaun pandemia COVID ninian. I husi ne'ebá kedas seidauk halo peskiza. Iha númeru ne'e mós hateten katak traballu iha Timor-Leste ne'e, traballu informál mak númeru aas liu, iha 62%. Husi dadus peskiza ne'ebé mak ami hetan. Entaun, polítika saida mak ita halo? Iha 2015, hanesan ohin hatete, iha dia 30 de maio, ita hamosu polítika ida ita bolu naran Polítika Nasionál Estratéjia de Empregu. Iha pilares tolu maka ezistente iha ne'ebá. Pilares ne'e saida? Ida maka ita hasa'e demanda merkadu, prokura empregu, no mós ita hadi'a instituisaun merkadu traballu sira. Por ezemplu, iha primeiru pilares, saida mak ita halo, ita hotu hatene, oras ne'e daudaun governu nia polítika boot ida maka oinsá, liuhusi SEFOPE ita haruka ema ba servisu iha rai boot rua, hanesan Austrália, Koreia. Infelizmente, iha traballu doméstiku la iha, la inklui iha programa rua ida-ne'e. Programa rua iha ba Koreia nian ne'e, iha área tolu de'it, ida peskas, agrikultura no fábrika. Infelizmente, ema lakohi tiha Timor-Leste tama iha área agrikultura iha 2015, tanba ita-nia prestasaun servisu ita kompara ho kolega sira husi nasaun 16 seluk, inklui Indonézia, por ezemplu, Indonézia, Tailándia, Filipina, Xina, ita lakon. Entaun, sira fó de'it área rua. Área rua mak peskas ho fábrika. Iha Austrália ninian ita asina programa rua. Ida mak ema bolu dehan sazonál ne'e, ne'e programa sazonál, sira ba servisu kada fulan 6, fulan 6. Ida fali maka programa PLS, ita foin asina iha 2019. I programa ne'e rasik ho nia durasaun servisu ne'e tinan ida to'o tinan 3. I ida fali ne'e fulan 6 de'it, ita-nia espetativa ne'e saida? Sira ba servisu ema nia rain, sira manán ema nia osan, sira manán ema nia matenek, sira fila fali mai, kria fila fali kampu servisu. Hodi kria kampu servisu sira-nia an rasik, no mós fó oportunidade empregu ba ema seluk. Ida-ne'e hanesan pilares ida ne'ebé mak ohin ha'u hatete, pilares primeiru ne'ebé mak ohin ha'u hatete katak ita espanda, polítika ida mak ita espanda, haruka mão de obra timoroan sira ba servisu iha rai lubuk. Ema sira ba ne'e an skill hotu kedas. Depois sira aprende buat ruma, sira fila fali mai, sira bele dezenvolve fila fali sira-nia negósiu, bazeia ba área ne'ebé mak sira servisu ba. Agora, SEFOPE mós ita iha koordenasaun, ita polítika ida hametin ba reforsa ba instituisaun merkadu traballu sira-ne'e, ita servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun ANAA, iha SEFOPE ita iha Institutu Nasionál Dezenvolvimentu Mão de Obra, institutu ida ne'ebé mak hamriik atu rejistu no akredita sentru formasaun sira ne'ebé maka iha Timor laran tomak. Infelizmente, formasaun espesífika ba iha área traballu doméstiku ita seidauk iha, maibé governu liuhusi SEFOPE ita komesa hanoin ona. Se ba oin karik, ha'u hakarak informa mós ba ita hotu katak polítika oitavu governu konstitusionál ninian agora daudaun ami servisu maka'as loos atu harii tan sentru formasaun exelente, sentru ida ke boot liu iha Ázia Pasífiku, pelumenus sai hanesan referénsia ba Ázia Pasífiku para ema sira-ne'e bele mai tuir formasaun. Ho ninia modalidade ne'e engloba hotu kedas. Agora daudaun ita sentru formasaun boot ne'e rua de'it, sentru formasaun Tibar ho Senai Becora. Infelizmente, tinan-tinan ita labele akumula joven timoroan hotu ne'ebé mak hakarak ba tuir formasaun iha ne'ebá. Bazeia ba relatóriu Ministériu Edukasaun ninian kada tinan, ne'e labarik sira ne'ebé mak remata husi ensinu sekundáriu jerál, por volta de 15 até 21 mil. Ne'e labarik sira gradua. Maibé nesesidade indústria merkadu la haree ba valores ne'ebé mak ita hetan iha eskola. Sira presiza ita-nia kapasidade tékniku. Ne'e kapasidade tékniku ne'e ba oin de'it inklui formasaun, tipu de formasaun hanesan ohin ita hatete katak traballu doméstiku. Entaun SEFOPE iha obrigasaun, iha oinsá mak bele hamosu polítika sira-ne'e para bele dignifika timoroan sira. Atu nune'e sira ba servisu karik pelumenus sira iha ona koñesimentu tékniku ba área ne'ebé mak sira servisu ba. Ne'ebé ha'u hanoin, objetivu husi Planu Estratéjia Nasionál do Empregu ne'e, ita iha pilares tolu, ita espera to'o 2030, husi 2017 to'o 2030, to'o 2030 ne'e pelumenus ami-nia mehi ne'e, taxa dezempregu 11% ne'e, to'o 2030 ita bele redús to'o 4%. I traballu informál ne'e, husi 62% ne'e, ita bele to'o 2030 ne'e, pelumenus ita bele hatún, ne'e, hanesan ita-boot hatete katak loos duni, la'ós ita-boot sira de'it, talvés ami mós bá halo peskiza katak ita hetan duni, katak ema dala ruma halo servisu indivíduu ho indivíduu, mas la iha protesaun ba sira ida. Ne'ebé iha tempu ida ne'ebé mak nia sai, nia mai keixa mós, dala ruma lei ne'e iha lakunas boot tebes. Tanba ne'e maka polítika governu ninian bazeia ba Estratéjia Nasionál de Empregu ninian, saida maka governu halo liuhusi SEFOPE para atu bele kontribui espesialmente ba polítika traballu doméstiku ninian. Oinsá mak ita bele dignifika katak iha Timor mós ita-nia ema ne'ebé mak servisu hanesan traballu doméstiku ba agregadu família ida, por ezemplu, ho servisu sira-ne'e hela fatin, hein labarik, hein oan, hein katuas, hamoos uma laran, et cetera, et cetera. Maibé ita mós haluha tiha katak sira mós iha direitus, deveres hanesan ema sira ne'ebé mak iha. Tanba ne'e mak ha'u dehan ita-nia Kódigu Laborál ne'e sei iha lakunas, ita halo ona esbosu, ita aprezenta ona ba MECAE, ita espera katak esbosu lei ne'e bele hetan apresiasaun, bele hetan aprovasaun husi Konsellu Ministru atu nune'e ita bele hahú tama halo dignifikasaun ba ita-nia traballu doméstiku iha Timor-Leste. Ha'u be, iha kona-ba, ohin temi kona katak traballadór doméstika, rekoñese katak traballadór doméstika nia ezisténsia. Berarti governu esforsu hela atu formaliza traballadór não formál ba formál. Ne'e liuhosi prosesu. Entaun, liga ho lei, ida ohin señór esplika katak ita kada tinan, se la sala uluk temi dehan tinan rua, tinan rua ita revee ita-nia lei. Sin. Iya, depois iha artigu, iha ne'ebá artigu 3, mensiona kona katak traballadór doméstika sei regula iha regulamentu espesiál. Sin. Entaun, oinsá ho prosesu revee lei ne'e? Saláriu, ita temi hela saláriu justu. Se karik traballadór doméstika tama hotu iha laran formaliza, konserteza sira mós aplika hotu ba saláriu justu? Sin, ha'u-nia ida-ne'e mak ita tenke hato'o klareza loloos ba públiku para bele komprende, ne'e? Esbosu lei kona-ba traballu doméstiku ita foin halo draft. Se bainhira kuandu ita halo revizaun, lei ne'e hetan tiha ona aprovasaun i aplika tiha ona, aplikavel tiha ona. Entaun, ita haree katak kada tinan rua, ohin ita-boot temi, loos duni ita iha saláriu mínimu ninian kada tinan rua rua tenke halo revizaun. Revizaun tanba bazeia ba nesesidade indústria merkadu ninian, dala ruma ema nia nesesidade ba moris vida loroloron nian ne'e aumenta. Entaun, be, presu be, sasán mós aumenta. Entaun, ita tenke halo peskiza, ita la'ós tuur de'it, depois ita deside katak 115 ne'e ba hanesan ne'e, 116. Ha'u hakarak klarifika ba públiku katak tuir loloos, bazeia ba peskiza ne'ebé mak ita halo, ha'u uluk hanesan prezidente ba Komisaun Nasionál do Saláriu Mínimu. Ami halo peskiza ne'e kuaze ke besik tama to'o tinan hitu. Tanba saida mak ita halo peskiza kleur loos, tanba iha Timor-Leste, ita adota hela sistema merkadu livre, ne'ebé Aqua ida nia fa'an iha fatin ida-ne'e ho 50 sen, bá fali fatin seluk 50 sen. Ita keta haluha katak bainhira kuandu produtu lei ne'e sai, ne'e obrigatóriu vinkulativu ba ema hotu-hotu. Ba sé mak loke fó servisu ba ema, nia iha obrigasaun para atu submete ba lei ida-ne'e. I ita mós tenke hanoin katak iha kompañia balu, ho ninia kapasidade ida ke boot, sasán iha munisípiu, ho ninia kapasidade ne'ebé maka natoon, balu ne'ebé maka foin saida, maibé kuandu produtu lei ne'e iha ona, sira tenke kumpre. I hanesan ohin ita-boot ninia perguntas, nia preokupasaun. Ita iha Timor-Leste, infelizmente, ita-nia lei espesífiku ba traballu doméstiku ita foin prepara draft. Hanesan ohin hatete katak iha 2000 antes, mandatu, deskulpa, mandatu sestu governu remata, ita submete ona lei ne'e. Tanba bazeia ba Kódigu Laborál Timor-Leste, artigu 2, númeru 3 ne'e hateten katak sei kria lejizlasaun espesiál ida ba traballu doméstiku. Ne'ebé ha'u hanoin lei ne'e iha ona, ita aprezenta ona, ami mós husu ona ba, tanba ami tutela ba iha Ministériu Koordenadór Asuntus Ekonómiku. Asuntu Ekonómiku. Esbosu lei hamutuk produtu lei ualu mak ita aprezenta ona, ida maka traballu doméstiku ne'e, ita prepara para atu dignifika ita-nia traballadór timoroan sira ne'ebé mak presta servisu ba agregadu família ka ho sé de'it iha territóriu Timor laran tomak, i atu nune'e sira-nia direitus mós bele kobre hotu iha lei ne'e, ke akontese buat ruma karik, ita, no prinsípiu ita iha baze legál para bainhira kuandu sira hato'o reklamasaun iha SEFOPE karik, ita tesi lia mós ita hatene katak patraun ne'e viola regras. Hanesan ohin señór diretór Fontil hatete katak iha lei ne'e rasik mós ita konstitui direitus no deveres kada partes ninian. Se ó hanesan patraun, ó-nia obrigasaun, ó-nia dever ne'e saida. Se ha'u hanesan traballadór, saida mak ha'u tenke halo, saida mak ha'u-nia dever ne'ebé ha'u hanoin hakarak esplika de'it katak espesifikamente ba traballu doméstiku ita prepara draft hela. I ita husu tulun para iha tinan ida-ne'e, tinan oin governu bele halo apresiasaun i Konsellu Ministru bele aprova lei be traballu doméstiku ne'ebé mak ita prepara tiha ona, SEFOPE prepara tiha ona. Ha'u nota mós katak husi iha nasaun barak wainhira atu kria lei espesífiku ba traballadór doméstika, konserteza sira tenke ratifika ka adota konvensaun internasionál hanesan ohin ha'u halo introdusaun badak kona-ba konvensaun 189. Timor la presiza ratifika. Timor langsung mosu ho ohin dehan draft hela lei ne'e. Ida-ne'e hanesan ha'u iha preokupa. Ida-ne'e oinsá? Sin, hanesan ne'e. Ha'u hanoin ita iha Timor-Leste, ita ratifika ona konvensaun hamutuk neen, iha área traballu nian. I razaun prinsipál ita ratifika lai mós, pelumenus ita loke dalan uluk lai. Se ita iha Timor de'it, ita seidauk, dalan seidauk nakloke, oinsá mak ita atu ratifika iha ne'ebá. Tanba ne'e mak governu esforsu hela. Bainhira kuandu esbosu lei ida-ne'e hetan apresiasaun, aprovasaun, ita halo proposta ba OIT para ita bele ratifika ona konvensaun OIT ninian, espesialmente ba área ne'ebé mak hanesan ohin ita-boot sira temi. Agora daudaun mós, ha'u fó ezemplu ita be traballu infantíl ninian. Iha ratifikasaun barak ita seidauk bele ratifika tanba sira mós husu ba ita para ita tenke halo loos uluk, ita tenke haree fila fali lakunas balu ne'ebé mak mosu iha Kódigu Laborál Timor-Leste. Iha lei inan. Fó dalan tiha, depois ita bele halo ratifikasaun ne'ebá, ne'e ita iha polítika ba ida-ne'e, se bainhira kuandu ne'e hotu, prioridade ita-nian mak tenke ratifika duni konvensaun internasionál tanba tinan-tinan ita sei ba OIT, SEFOPE, ho asosiasaun sindikatu, emprezáriu sira, se la iha pandemia COVID karik, tinan-tinan ne'e ita ba tuir konferénsia internasionál OIT ninian ne'e obrigatóriu ba nasaun sira ne'ebé maka sai ona membru ba OIT. Tinan ida-ne'e, infelizmente, ita labele ba, ita liuhusi de'it reuniaun daring de'it, ita sei la ba partisipa iha ne'ebá, maibé ita-nia obrigasaun nafatin. Se konvensaun hira ne'ebé mak ita ratifika tiha ona, hanesan kondisaun be servisu fatin ninian, ita ratifika, ita halo tuir ka lae. Se ita la halo tuir, saida maka sansaun, saida maka ita sei simu. Ha'u hanoin ida-ne'e ita tenke tetu tanba ne'e maka governu liuhusi SEFOPE ita hanoin hela. Pelumenus ita loke dalan, ita iha ona dalan, ita iha ona esbosu lei, hodi garante, hodi dignifika direitus traballadores no deveres traballadores doméstikus sira, ha'u hanoin ita bele tau oinsá mak ita bele ba ratifika ita-nia konvensaun internasionál ita-boot sira temi ne'e. Di'ak, agora ha'u ba fali diretora. Ohin ami ko'alia kona-ba protesaun legál, ho nia prosesu ne'ebé ke sei la'o hela. Ohin, agora ha'u atu ko'alia kona-ba protesaun sosiál. Protesaun sosiál hanesan ita hotu hatene katak ne'e hanesan prinsípiu fundamentál ida direitu umanu, ne'ebé mós konsagra ita-nia lei inan, artigu 56. No define katak sidadaun hotu-hotu iha direitu ba seguransa no asisténsia sosiál. Oinsá ho sistema seguransa Timor-Leste nian? Benefísiu rejime kontributivu seguransa sosiál nian, no oinsá, ohin ha'u, se la sala ohin señora temi kona-ba fakultativu ba traballadór doméstika. Oinsá ho ida-ne'e? Di'ak, ita hatene katak wainhira lei númeru 12 ne'e aprova iha Parlamentu Nasionál, iha ne'ebá temi kedan partes hotu. Ita hatene katak iha Kódigu do Traballu, iha ne'ebá lei laborál ne'e, dehan katak ba traballadór doméstiku sira sei iha sira-nia lei própriu. Nune'e iha seguransa sosiál ne'ebé mosu tuirmai, tanba ita hakarak ita tenke ko'alia, ita hatene katak relasaun traballu ho seguransa sosiál ne'e la sees. Wainhira ita ko'alia kona-ba traballu dignu, parte ida husi traballu dignu ne'e mak protesaun ne'ebé mak ita fó ba ita-nia traballadór sira. Nune'e seguransa sosiál tanba mosu ikus, iha ne'ebá prevee kedan katak traballadores, inkluindu traballadores sira ne'ebé mak tama fakultativu ne'e, inkluindu traballadores doméstikus. Sira mós bele bá adere diretamente, la presiza liuhusi be-ne'e. Ita hatene katak ita-nia númeru aas liu mak iha non-formál, ne'e? Sira be-ne'e ita hatene dehan ita-nia merkadu de traballu ne'e, to'o ohin loron ne'e, ita seidauk formaliza hotu. Ne'ebé kuaze 60, mais de 60% ne'e, ita iha setór informál. Maibé oinsá ita hakarak atu formaliza ita-nia sira, merkadu de traballu ne'e. Merkadu de traballu. Parte ida mós seguransa sosiál iha ninia papél importante iha ne'e, tanba ne'e maka ita hatene katak hanesan ita-nia maluk sira ne'ebé maka iha traballadores konta individuál ne'e, sira ne'ebé maka trabalha por conta própria, sira kios ki'ikoan-ki'ikoan sira-ne'e, seguransa sosiál enkoraja sira atu bele rejista e-Serve. Ne'e forma ida ita atu formaliza ita-nia ekonomia. Formaliza ita-nia ekonomia. Wainhira sira-ne'e kuandu formaliza para ita bele hatene iha rejistu, ida-ne'e ita bele hatene ona ita-nia kekuatan iha ne'ebá. Entaun, iha parte seluk maka hanesan traballadores doméstiku. Traballadores doméstiku hatene katak iha 2017, la sala, wainhira lei ne'e hotu, iha komemorasaun dala uluk ba sira, loron traballadores doméstiku nian, ha'u mós sira konvida iha ne'ebá. Iha ne'ebá, Ha'u sei hanoin katak ami konvida kedan, enkoraja ba ita-nia maluk sira atu bele bá hahú rejista iha Seguransa Sosiál. Tanba iha ita rejista iha Seguransa Sosiál ne'e la halo diskriminasaun. Tanba ne'e hanesan ita dehan prinsípiu fundamentál, ita-nia be direitus umanus, la'ós konsagra de'it iha ita-nia lei-inan, maibé iha Deklarasaun Direitus Umanus, artigu 22 ne'ebá ko'alia mós, nune'e presiza protesaun para be traballadór sira bele ita dehan traballu dignu ne'e parte ida mak ida-ne'e. Ne'ebé to'o oras ne'e, maske ema barak sira bá ida-ida, sira lakohi hatete, kuandu wainhira ita husu sira nunka hatete dehan ha'u mai husi ne'ebé, husi ne'ebé, sira dehan de'it ha'u hakarak rejistu husi rejime fakultativu. Entaun iha ne'ebá, saida mak akontese, ita neste momento iha 9.935 rejistus ba de'it sira ne'ebé fakultativu. I to'o ohin loron ita nafatin rejista sira, depende sira hakarak mai tanba lei la obriga. Wainhira iha ona lei espesífiku ba traballadór doméstiku sira, iha ne'e ita bele muda sira husi fakultativu ba iha obrigatóriu. Obrigatóriu. Hanesan mós sira ne'ebé fó ba ne'e. I saida maka Seguransa Sosiál halo? Wainhira patraun ida haruka ninia deklarasaun remunerasaun fulan-fulan, maka ami haree ba dehan ninia valór ne'e la to'o, ami husu kedan ba sira tan saida mak nia valór ne'e la korresponde ho saláriu mínimu ne'ebé maka neste momento estabelese hela iha Timor. Ne'e ami sei, ami husu. Ami husu i ida ami loke mós kontaktu ho SEFOPE, liuliu sira husi parte IGT, tanba sira normalmente hanesan ne'e sira bá halo, sira bele fiskaliza fali fatin ne'ebé maka, tanba ita dala barak ita hetan katak traballadór sira liuliu husi restaurante sira-ne'e dala barak saláriu ne'e la to'o ida ne'ebé maka, sin. Ya, se sira justifika ho faltas, buat hanesan ne'e ita bele konsidera. Maibé se mai fulan buat hanesan ne'e la iha justifikasaun hanesan ne'e, ita komesa husu. Ne'ebé Seguransa Sosiál mosu ne'e, mosu kedan, ho kedan parte ida ne'ebé mak atu proteje traballadores hotu-hotu. Maske Seguransa Sosiál neste momento ninia sede iha de'it Dili, maibé kobre ona ba territóriu tomak. Territóriu tomak. Ne'ebé iha Ministériu Solidariedade, iha Sentru Solidariedade Sosiál ne'ebé maka estabelese iha munisípiu hotu, inkluindu RAEOA. Iha ne'ebá sira mós halo hela knaar ba Seguransa Sosiál, hodi bele tulun ema bele rejistu, bele to'o mai iha Dili. Saida maka Seguransa Sosiál ninia polítika ba oin, katak presiza halo espansaun, kobertura ba iha territóriu tomak atu bele hakbesik liu be Seguransa Sosiál ba iha populasaun. Ne'e, iha ne'e ita presiza be loke dalan ida-ne'e para ema hotu-hotu hatene katak ita servisu, wainhira ita sei bele servisu. Maibé to'o tempu ida ita sei la iha forsa atu servisu, presiza protesaun ida atu bele. Uluk ita Timor sempre hanoin katak ami-nia família ne'e família alargada, ha'u-nia oan sira bele tulun. Mas ohin loron ita komesa ona tama iha buat ida katak ema iha ema nia família, ida-idak ko'alia ba ne'e. Entaun, ita mós komesa hahú ona presiza atu proteje ita-nia an rasik, husi ne'e ba ne'e. Tanba la iha diskriminasaun, la iha diferensa, ita hotu-hotu kontribui ho valór hanesan, ho persentajen hanesan, i ita sei iha benefísiu mós, ita bele sira. Benefísiu saida de'it mak Seguransa Sosiál iha ohin loron? Benefísiu iha ohin loron ne'e, ita iha benefísiu 10 iha ne'ebá. Ita iha pensaun tolu, ita iha subsídiu neen, sin, iha subsídiu neen, iha invalidez, iha rua iha ne'ebá. Ne'e atu halo saida? Ita sei iha benefísiu ida maka ita sei presiza halo estudus kle'an liu, ne'e la'ós husi parte ami-nian de'it, maibé ami tenke hamutuk ho partes relevante, liuliu ho SEFOPE, ne'ebé mak iha relasaun de traballu, atu haree ba kona-ba asidente de traballu. Ne'e presiza estudus ida ne'ebé mak kle'an. Ita hatene katak ita iha benefísiu ba parentalidade, iha ne'ebá iha subsídiu ba maternidade, wainhira kuandu ema servisu i depois iha bebé, tanba ne'e mak ami enkoraja tebes ba maluk sira husi ne'ebé mak halo knaar iha uma-kain sira-ne'e, atu bele ba adere, tanba wainhira maka iha bebé, patraun normalmente ne'e haruka ita ba uma sein selu. Loos ka lae? Ita hatene katak iha setór formál, ne'e lei do trabalho ne'e obriga ona katak ema ne'ebé mak tama iha lisensa maternidade, patraun iha obrigasaun atu selu iha ho lisensa ne'e. Maibé sira ne'ebé mak setór informál ida-ne'e la kobre. Entaun, iha tempu ne'ebé maka ema ne'e monu ba iha risku sosiál, parte ida-ne'e hanesan risku sosiál ida, maternidade ne'e mós tama iha risku sosiál ne'e, iha tempu ne'e ema ne'e monu mós ba mukit. La iha protesaun ida bele proteje nia iha tempu ne'e. Entaun, ida-ne'e mak ita hakarak. I seluk iha mós ba paternidade, tanba iha lei do trabalho fó loron lima ba aman sira, iha setór públiku fó loron tolu. Ida-ne'e mós fó biban para aman sira bele ajuda inan sira iha tempu ne'ebá, iha parte, iha tempu ne'e seguransa sosiál selu. Seguransa sosiál ne'e substitui rendimentu. Substitui rendimentu. Seguransa sosiál proteje la'ós de'it ba traballadór ne'e, maibé proteje mós ba traballadór nia família. Iha subsídiu seluk hanesan subsídiu ba invalidez. Subsídiu invalidez ne'e, se karik ita tanba asidente de traballu mós seidauk iha, se karik ita halo knaar, depois ita hetan asidente ruma, asidente ne'e la presiza iha tempu saida, iha tempu ita halo knaar. Ne'e maka ninia diferensa ho asidente do trabalho. Asidente do trabalho tenke mosu wainhira nia halo, iha tempu ne'ebé nia halo knaar. Maibé ba invalidez ne'e bele iha kauza profisionál ou não profisionál. Iha tempu ne'ebé ke nia sai husi servisu fatin ba mak nia hetan mós, iha direitu atu bele naran katak iha junta médika. Oras ne'e Seguransa Sosiál servisu hela atu halo ita-nia CV, servisu verifikasaun inkapasidade para bele hahú be implementa iha parte ida-ne'e. Maibé, neste momento mós ita implementa wainhira iha junta médika ida ne'ebé mak bele justifika katak traballadór ne'e labele halo nia knaar tanba ho situasaun ne'ebé mak la permite nia kondisaun ne'ebé sira. Ne'ebé ida-ne'e maka ita iha neste momento, ita mós selu ne'ebé inkapasidade sira-ne'e mós ita komesa selu ona, iha parte ne'e, inkapasidade ne'e iha parte rua. Ida absoluta, ke nia labele book an ona, se ema ida stroke, nia labele halo buat ida ona, ida-ne'e médiku sira sei, iha sira-nia junta médiku ne'e sira sei temi, i depois iha ne'e ita selu. Ida seluk, iha tempu ne'ebé entre tinan 3 to'o tinan 3 ba leten. Ida-ne'e mós halo parte husi sira ne'ebé maka relativa. Ita katak wainhira nia halo servisu, maibé nia labele halo servisu tomak, maibé nia bele, tempu ida nia bele fila fali ba bene. Ida seluk maka hanesan ita ko'alia kona-ba pensaun sobrevivénsia, pensaun ba inkapasidade sira, invalidez, no mós pensaun ba velhice, kuandu ita remata ita-nia knaar. Iha ne'ebé sira. Agora, iha mós subsídiu ida, subsídiu por morte. Ne'ebé traballadór hotu-hotu ne'ebé rejista Seguransa Sosiál, wainhira mate derrepente, iha direitu ba subsídiu três vezes nia saláriu referénsia, iha kedan inísiu kuandu mate. Maibé tenke ba iha nia tempu ne'ebé maka iha maka fulan tolu nia laran tenke klaim uluk, ida-ne'e molok haree ba ninia subsídiu, pensaun sobrevivénsia. Ne'ebé ita mós komesa ona fó subsídiu por morte. Katak ida-ne'e atu ajuda mós, tulun mós família sira atu bele halo despezas funerál. Ida-ne'e mak ita benefísiu sira ne'ebé maka ita iha. I ita mós iha benefísiu ida ba adosaun. Tanba ita hatene katak ita hanesan ema dala ruma ne'e, ita mós iha ema balu ke nia labele iha bebé, ou por razões saúde, ou por razões seluk ne'ebé maka bele kauza. Sira mak iha direitu mós hanesan maternidade. Ne'e ka lae, iha mós direitu hanesan maternidade, bele hela iha uma durante, dependendo ba bene, lei do trabalho fó 2 semanas antes e 10 semanas depois. Lei do trabalho fó ba iha setór privadu. Ba setór públiku, ita iha 65 dias úteis. Ida-ne'e, ita bele konsidera iha ne'ebá, atu halo konta para bele iha tempu ne'e, sira bele hela iha uma, maibé sira la preokupa katak nia lakon rendimentu iha tempu ida-ne'e. Naturalidade servisu ba traballadór doméstika, kan hanesan ita hotu hatene. Tama patraun, orsida fulan, ida-ne'e fulan tolu, mai troka fila fali fulan rua. Wainhira nia rejistu, otomatis nia iha konkordánsia entre nia ho nia patraun. Entaun nia bá rejistu, wainhira kuandu nia para, oinsá ho ida-ne'e? Mana bele fó took esplikasaun hodi maluk traballadór doméstiku iha ne'e, no mós iha uma, bele hatene informasaun klaru. Wainhira kuandu sira para ne'e, entaun mana ha'u-nia direitu ne'e oinsá? Ha'u sei kontinua ka lae? Ha'u aban-bainrua ha'u ferik ona, ha'u labele bá servisu ona, ha'u oinsá ho ha'u-nia direitu, ha'u sei simu ka lae? Mana bele fó took informasaun kle'an kona-ba ida-ne'e. Di'ak. Sistema seguransa sosiál iha mundu ne'e ida-idak iha ninia maneiras. Dala barak iha atu hanesan uitoan, dala barak ema dehan ita kópia ba sira, maibé iha sempre iha ninia diferensa ne'e iha. Sistema seguransa sosiál iha Timor ne'e ita la uza kontabilidade be individuál. Ne'ebé iha Indonézia maske sira iha sira-nia modelu ne'e hanesan semi, maibé wainhira ha'u servisu iha fatin ida, hafoin ha'u remata, i depois seguransa sosiál fó fila tiha ha'u-nia osan. I depois ha'u bá klaim fó fila, i depois hanesan, kuandu to'o ikus dala ruma ha'u la iha tiha ona buat ida. Tanba ha'u foti tutuir, foti tutuir. Tanba klaim. Sin, klaim tutuir. Agora, iha Timor ne'e saida mak ne'e, ita-nia sistema, sistema ida ke úniku, ne'ebé ha'u bele sai husi parte ida ba fali, husi setór ida ba setór seluk. Ohin ha'u servisu setór públiku, tanba, maibé wainhira hanesan kolega sira, ha'u servisu fulan rua depois ha'u para. Ha'u para, naran informa seguransa sosiál, neste momento ha'u la iha servisu, entaun ami suspende. Maibé ba fakultativa ne'e, se fulan ne'e nia la mai, ami suspende kedan ona. Kuandu nia mai fali, ami loke fila fali. Atu bele, nia karreira ne'e la lakon. Entaun nia osan mós ida-ne'e la lakon, la lakon, la lakon. Ne'ebé, wainhira nia bá fali iha setór públiku, nia rejistu fali, ita muda fali nia husi setór be, sin, fakultativu, bá fali iha setór públiku. Se nia bá fali privadu, ita muda fali nia husi públiku, bá fali iha privadu. Nia la lakon, nia karreira, nia istória kona-ba nia kontribuisaun ne'e sei la lakon. Entaun, iha ne'ebá, to'o tempu kuandu be ne'e, nia bele hatene ona dehan, ha'u 60 anos ona, oh, afinál ha'u pernah servisu iha setór be fakultativa ne'e tinan 3, iha setór públiku tinan 10, iha setór privadu be ne'e, depois ha'u bá halo fali ha'u-nia servisu mesak, ha'u-nia kontra rasik, ha'u be ne'e tinan. Agora, afinál ha'u kontribui tinan, ha'u kontribui tinan 30 ona. Tanba ne'e, ninia istória iha ne'ebá rejista hela katak nia kontribui husi fatin ida ba fatin ida. Se karik ita halo be ketak-ketak, ida-ne'e ninia desvantajen mak ne'e. Se ha'u iha setór, hanesan uluk Indonézia ne'ebé iha Jamsostek, depois iha mós be Taspen. Se ha'u iha Taspen ne'e, ha'u seidauk iha tempu, ha'u la iha direitu atu klaim. I depois ha'u bá fali iha be sira Taspen, ha'u tenke komesa husi zero fali. Ne'e ka lae? Ha'u komesa husi zero. Agora iha ita-nian la iha, ha'u la komesa husi zero. Ha'u tutan de'it ha'u-nia tempu ne'ebé mak iha. Ne'ebé ida-ne'e hakarak bolu mós be atensaun ba maluk sira katak lalika ta'uk atu rejista seguransa sosiál, tanba iha seguransa sosiál ne'e ita-boot sira-nia rejistu ne'e la lakon, la lakon, i depois ida-ne'e ita sei rai to'o iha tempu ne'ebé mak ita-boot sira presiza atu mai husu fali ita-boot sira-nia subsídiu. Entaun haforsa husi seguransa sosiál ba protesaun legál nian. Iha esbosu lei ne'e mensiona hotu kona-ba, inklui mós hotu kona-ba seguransa sosiál, no mós oinsá ho sira-nia lisensa ida be maternidade ba traballadór doméstika ne'e rasik. Iha laran mensiona kona-ba ida-ne'e ho nia saláriu mínimu. Aplika mós bazeia ba ita-nia lei-inan? Sin, ha'u hanoin draft ne'ebé mak ami prepara, ita iha 47 artigu. Hanesan ohin ha'u dehan katak lei espesiál ida-ne'e, rejime jurídiku ba traballu doméstiku ne'e ita hasai tanba bazeia ba ita-nia lei-inan husi Kódigu Laborál ne'e rasik. Husi lei-inan ne'e mak nia hamosu fila fali lei ki'ikoan sira, ida mak traballu doméstiku. Tanba iha lei-inan ne'e rasik seidauk esplika klaramente kona-ba direitus no deveres husi ita-nia traballadór doméstiku sira. Tanba ne'e maka governu liuhusi SEFOPE ita hanoin katak presiza dignifika sira. Dignifika ne'e la'ós ibun de'it, maibé tenke ho asaun konkreta. Asaun ne'e mak saida? Ita kria polítika, lejizlasaun hodi proteje sira-nia direitus no deveres. I infelizmente seidauk engloba hotu-hotu buat ne'ebé mak ohin señora Aida hatete, maibé pelumenus ita iha uluk ona, aprova uluk tiha lei ne'e lai, depois hanesan ita hatete katak kada tinan rua rua ita sei halo fila fali revizaun, bazeia ba nesesidade ne'ebé maka durante aplikasaun lei ne'e la'o. Katak lei ne'e, depois de aplikasaun, depois andamentu iha terrenu, saida mak ita hetan. Katak ida-ne'e seidauk, ida-ne'e seidauk, ita bele regula, mas ha'u hakarak dehan de'it katak, em princípio, ita kria uluk lei ne'e lai para hodi proteje, hodi dignifika uluk lai ita-nia traballadór doméstiku sira-ne'e. Maibé, hanesan hatete katak proposta lei sira-ne'e iha hotu ona, ita aprezenta tiha ona, são total de 47 artigos, e direitos, deveres, depois kontratu servisu ne'e saida, hanesan ita-boot sira mós iha direitu atu hetan deskansa, servisu sá oras, tama sá oras, deskansa sá oras, sai sá oras, ne'e ita regula hotu, ita regula hotu ita-nia esbosu lei foun ne'ebé maka ita prepara hela. Tanba ne'e maka ami hanesan ema tékniku, ami espera katak ida-ne'e bele hetan apresiasaun iha tinan ida-ne'e, ke tinan oin, la importa se, por ezemplu, governu ida-ne'e seidauk konsege hetan, halo aprovasaun lei ida-ne'e, ida tuirmai ha'u hanesan funsionáriu Estadu ninian ne'ebé mak sempre ha'u-nia fatin to'o ha'u reforma, ha'u obrigasaun morál para atu fó-hatene ba polítiku foun ne'ebé mak mai katak ida-ne'e, ita-boot sira tenke kontinua tanba ida-ne'e importante ba ita-nia rain Timor, oinsá mak atu dignifika ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak servisu, presta servisu ho agregadu família sira iha territóriu Timor laran tomak, tanba lei ne'e rasik, lei traballu rasik, ha'u hatete katak iha lakuna sira barak tebetebes. I lei ne'e rasik mós ita halo ona. Ita halo ona ninia aprezenta, halo ona revizaun ba artigu lubuk ida ita aprezenta ba. I iha lei ne'e rasik mós ne'e foin ba traballu doméstiku de'it. Ita-nia portadores, maluk portadores defisiente sira mós, sira-nia direitu mós ita seidauk engloba didi'ak iha ne'e, tanba Konstituisaun mós iha artigu 16, se não me engano, direitu ba, artigu 21, se la sala. Direitu ema ho defisiénsia ne'e tenke mós hetan atensaun espesiál. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e ita sei hanoin lakunas ne'e barak tebetebes, oras servisu, deskansa, i ha'u hanoin ita sei halo ida-ne'e, ha'u fiar katak ida-ne'e hetan aprovasaun, governu bele aplika ona, la'o ona ho buat ne'ebé mak ita iha, neineik ba neineik, beibeik ba beibeik, ita sei hadi'a, bainhira kuandu nia aplikasaun ne'e la tuir, tanba lei ne'e ita la halo la atu halo espetativa ema ida nian, la iha, lei ne'e ita halo tanba bazeia ba nesesidade komún ne'ebé maka iha rai ida nian ninian. Liuliu iha Repúblika Demokrátika Timor-Leste ninian katak presiza duni Estadu, presiza duni governu halo polítika ida atu halo protesaun ba ninia traballadór sira, tanba hanesan ha'u hatete, SEFOPE nia papél ida maka atu haree ba iha área relasaun traballu nian. Se ita ko'alia kona-ba kontestu relasaun traballu ninian, ne'e tipu ba modalidade servisu hotu-hotu ne'ebé maka liga ba área relasaun industriais iha Timor laran tomak ne'e governu iha devér, governu iha obrigasaun para atu tau atensaun. Ne'ebé ha'u hanoin dala ida tan atu klarifika ba públiku, proposta ka draft lei ne'e ita iha 47 artigus, direitus, deveres, ne'e ita hakerek iha laran prinsípiu jerais ne'ebé mak liga kona-ba ema ninia direitu durante nia halo knaar servisu ho ema seluk, ne'e ita regula hotu kedas iha ita-nia draft ne'ebé mak ita prepara ne'e. Sin, ha'u haree mós, atu akresenta de'it, tanba ha'u haree iha ajenda ne'ebé ke governu publika iha website, kona-ba lista lejizlativa ne'ebé sei diskute iha tinan ida-ne'e, inklui mós ida revizaun ba lei laborál, lei inan, no mós kriasaun regulamentu foun, inklui mós ba traballadór doméstika. Sin. Espera ida-ne'e bele realiza duni iha tinan ida-ne'e. Ha'u iha perguntas ikus nian relasiona ho pandemia COVID ne'ebé ke mosu. Fó impaktu ba suspensaun kontratu servisu, no redusaun períodu normál servisu nian ba traballadór formál, no mós non formál. Agora, ami ko'alia, iha ne'e ita ko'alia kona-ba traballadór doméstika. Sira otomatis hasoru moris ka situasaun ne'ebé ke sira la espera. Servisu paradu, entaun sira sai vulneravel liu. Hodi evita dezempregu no hamenus impaktu sira, governu foti medida oioin. Liuliu medida ida maka subsídiu estraordináriu ba saláriu traballadór, liuhusi rejime seguransa sosiál. Entaun, iha ne'ebá temi katak ámbitu aplikasaun husi fulan Marsu to'o fulan Maiu. Iha ne'ebá prevee mós ba atribuisaun subsídiu estraordináriu ba traballadór independente sira, inklui mós traballadór doméstika. Oinsá ho sira-nia prosesu, sira atu claim asesu ba subsídiu estraordináriu ida-ne'e, liuliu ba maluk traballadór doméstika, mana? Di'ak, hanesan ohin ha'u dehan ona katak iha ne'ebá ne'e ita loke, loos duni, subsídiu estraordináriu la'ós foin maka tinan ida-ne'e, maibé iha tinan kotuk kedan, ita hahú ho subsídiu estraordináriu ba saláriu, suspensaun de saláriu 60%. Ida-ne'e mós loke dalan ba fakultativu mós. I maluk motorista sira maka barak bá, i depois ho sira ne'ebé maka sira la deklara diretamente, mas sira hatete de'it sira halo sira-nia knaar rasik. I ne'ebá, sira iha direitu ba suspensaun ne'e 60% husi sira-nia saláriu ne'ebé mak sira simu. Tuir fali ita mós iha manutensaun ba atividades ekonómika, iha PRE ne'ebé maka, programa PRE ne'ebé mak ita halo antes de iha tinan kotuk, iha Outubru, Novembru, Dezembru mai ne'e, Ida-ne'e mós ita halo, ida-ne'e mós, ne'e dependendo até ke Estadu mós fó biban ba sira ne'ebé maka atividade sira boot ne'e bele klaim mós ba sira-ninia eletrisidade ne'ebé mak sira bele. Tinan ida-ne'e, ita iha fali subsídiu estraordináriu ida, ida-ne'e ba bele, ida-ne'e iha ninia diferensa oioin. Ba setór sira, ita hatene de'it setores atividade ne'e, dependendo husi nia CAE. Iha ne'ebá, Seguransa Sosiál sei verifika ne'e liuhusi CAE ne'ebé mak sira kuandu preenxe ita verifika. Tanba iha atividades balu maka suspende totalmente, ke por forsa de lei sira labele loke duni. Ita hatene ajénsia viajen, i depois hanesan be iha hanesan salon sira-ne'e labele loke, ne'e labele loke. Maibé iha sira ne'ebé maka ba hahán sira-nian ne'e bele loke, restaurante sira-ne'e balu bele loke, maibé tenke take away. Ida-ne'e iha nia diferensa. Sira ne'ebé maka iha, sira ne'ebé mak loke hela, sira iha direitu ba 50% ba valór ne'ebé sira iha. I depois sira ne'ebé maka taka totalmente ne'e iha direitu ba 70%. Oinsá ho ita-nia maluk sira fakultativa. Fakultativa ne'e, sira iha eskalaun, tanba iha fakultativa ne'e sira tenke iha eskalaun entre 1 to'o 10. Ba sira ne'ebé mak nanis tiha ona iha rejistu nanis tiha ona, sira ami rejistu nanis tiha ona uluk ne'e iha 6600 e tal. Sira-ne'e sira iha ona sira-nia direitu atu altera sira-nia eskalaun, ne'ebé sira bele altera. Sira kuandu wainhira eskalaun primeiru ne'e korresponde ho dois vezes husi sai, ne'e 60 dólares. Ida-ne'e, se sira foti ida-ne'e, sira iha 85% husi valór eskalaun ne'ebé mak sira foti. Maibé nia altera ba eskalaun 10, entaun ida-ne'e nia ita nafatin sura ne'e. Iha mós direitu ba, la'ós de'it ba be sira be emprezas de'it mak iha direitu ba atu klaim mós ba subsídiu eletrisidade. Sira husi fakultativa mós bele klaim, hanesan ita-nia maluk sira ne'ebé inin ne'e, sira ne'ebé mak loke restaurante ki'ik, ou sira be fa'an sasán kios, sira ne'ebé mak loke to'o kalan sira-ne'e, ne'e, sira mós uza eletrisidade ba sira-nia fatin ne'ebé mak sira hala'o sira-nia atividades ba. Sira iha direitu atu klaim. Se sira aprezenta sira-nia fatura eletrisidade husi marsu nian mai, entaun ita sura fatura ne'ebé mak sira entrega ba ita. Maibé se la entrega, entaun ita bele fó tuir governu uluk fó tiha ona 15 dólares por mês. Maibé ida-ne'e ita sei fó 30% husi totál ida-ne'e. Ida-ne'e mós ita halo ba empreza sira boot, ita la fó dehan, tanba ita hatene emprezas boot balu, eletrisidade ne'e fulan ida sira selu to'o hanesan ida iha pré ne'e ami haree katak sira balu selu to'o 30 mil por mês. Sin. Entaun ida-ne'e, Estadu la fó hotu, Estadu fó subsídiu ida atu kmaan ke valór ninia valór másimu ke 5 mil. Iha mós parte ida fó arrendamentu, subsídiu de arrendamentu ida ne'ebé mak fó ba hotu-hotu ne'ebé mak halo atividade, ida-ne'e halo atividade, se karik sira aluga hela fatin ne'ebé hodi halo sira-nia atividade, sira mós iha direitu, sira bele aprezenta sira-nia, ba arrendamentu ne'e tenke aprezenta ninia kontratu, depois ho ninia fatura ne'ebé mak nia selu. Ida seluk, maibé Estadu sei fó de'it másimu ne'e 500 dólares por mês, fó ida-ne'e. Ida-ne'e mak fó ba sira. I balu renda ba Estadu. Mas ita hatene katak neste momento iha tempu pandemia ne'e Estadu fó livre tiha ba sira ne'ebé mak renda rai ba Estadu, ne'e ida-ne'e sira la iha direitu. Maibé ba sira ne'ebé maka sira nafatin tanba sira aluga ba indivíduu, entaun ida-ne'e sira iha direitu atu bele hetan mak ne'e. Ne'e subsídiu ne'ebé mak agora fó, neste momento ita halo hela verifikasaun, hanesan ita hotu hatene katak loron-loron ema nakonu ne'ebá. Tanba ho situasaun COVID ne'e, iha inísiu sira-ne'e, ami husu atu ema ida-idak rai de'it, atu kumpre be tempu sira ne'ebé iha, ema ida-idak atu bele rai de'it sira-nia dokumentus iha ne'ebá, hafoin ida-ne'e mak Seguransa Sosiál foin foti ba insere. Ami ita hein katak iha fulan mai, juñu ne'e atu remata ne'e, ita bele hahú selu sira balu ona, ita bele komesa be, juñu ne'e selu, remata, sin. Entaun agora sei loke hela? Agora ne'e ita sei loke ba sira ne'ebé maka, ba sira ne'ebé foun ne'e taka kedan iha dia 27 de maio. Tanba sira iha de'it 15 dias atu bele bene. Tanba ne'e maka haree ba situasaun ne'e la permite, entaun ita dehan ami rai hela de'it fatin ida katak ema hotu-hotu bele mai tau nia dokumentus ne'e, depois maka ami bolu ida-idak mai para haloos nia dokumentu kuandu ne'e. Ne'ebé loron ida, ita só bolu 200 pessoas. Ita telefone ba 200 pessoas por dia, para bele atende tanba ita atu haree mós situasaun iha ne'ebé mak ami bele, depois ita simu dokumentus ka lae, i depois ho mós kapasidade husi INSS ne'ebé maka iha de'it la 50 pessoas, ne'e mós inkluindo ona bele. I ami ho SEFOPE servisu hamutuk maka'as para bele mós fasilita be servisu sira-ne'e. Ida-ne'e maka ita halo, ne'ebé ida-ne'e sei iha hela prosesu sira mak ne'e, maibé ba sira tuan ne'e, sira ne'ebé maka rejistu ona iha zona, sira sei to'o iha fim do mês de junho ne'e sei bele loroloron bele bá iha ne'ebá para sira atu bele rekere. Ha'u bele hatene númeru fiksa ba be rejistu traballadór doméstiku ne'ebé ke antes ho ida foun? Hamutuk iha hira sira rejistu iha seguransa sosiál? Di'ak. Iha ne'ebá ita la halo be ne'e, seidauk halo diferensa entre traballadór doméstiku tanba iha ne'ebá la iha, seidauk iha lei própriu ba sira. Hanesan ohin ha'u hatete ona, kuandu iha lei própriu mak ami sei tau sira ba obrigatóriu. Maibé, sin, entaun totál ne'e mak ne'e. Antes ida-ne'e, antes de subsídiu ida-ne'e iha ne'e, ami iha 6.600, 6.600 e tal. I ohin to'o be sira-ne'e ami iha 9.935 ona. Ida-ne'e mak ami rejistu, maibé loroloron ami sei simu hela, ami sei bolu hela sira, tanba sei iha 3.000 prosesu, maka ami loroloron bolu 200, 200 pessoas mai para bele haree tanba kestaun balu hanesan preenxe ladún loos, ita tenke hadi'a, falta dokumentus, buat sira ne'e ita halo. Ne'e ka lae, ne'ebé, maibé seguransa sosiál ne'e la sai husi lei do trabalho. Seguransa sosiál aplika buat hotu-hotu ne'e, tuir buat ne'ebé mak lei do trabalho ko'alia. Ne'e mak hanesan ba lisensa, buat sira ne'e, ami aplika tuir iha ne'ebá. Ne'e maka iha seguransa sosiál mós iha ninia planu atu hahú mós ba prestasaun ba doensa, tanba ita hatene katak doensa iha lei do trabalho ne'e to'o de'it 12 dias. 12 dias. 6 dias primeiru selu ne'e, depois to'o 6 dias mai fali selu metade, 6 dias mai fali, entaun ema ne'e la iha ne'e de'it. Entaun, oinsá atu proteje ba sira. Ita hatene katak doensa kontajioza iha Timor ne'e aas la halimar. Entaun, ida-ne'e mós sai hanesan prioridade ida ba seguransa sosiál, atu bele hamosu ida-ne'e, atu bele proteje, tanba atu bele proteje traballadór sira, labele lakon sira-nia rendimentu iha tempu ne'ebé mak sira presiza, presiza tebes. Sin. Di'ak, husi ita-nia konversa ohin, liuhusi pergunta sira ne'ebé ke ha'u hato'o, ha'u bele nota katak ita-nia governu esforsu maka'as tebetebes hodi proteje ita-nia traballadores. Mezmu ho maneira ida oioin, ho polítika oioin. Mezmu tempu mós oinsá ho prosesu sosializasaun ne'ebé ke hasoru barreira mós. Dala ruma sosializasaun seidauk to'o, maibé monu fali iha be traballadór oin seluk, empregadór oin seluk. Ida-ne'e mós sai kestaun. Di'ak, maluk telespetadores ita hotu, ida-ne'e maka ita-nia dada lia hamutuk ho ita-nia bainaka. Tuirmai ha'u sei halo konkluizasaun. Ohin ita hotu hatene no ita hotu rona kompromisu kona-ba protesaun legál no sosiál ne'ebé ke sai hanesan motivasaun ba maluk traballadór doméstiku. Ita hotu iha ne'e hola parte iha sosiedade ne'ebé ke justu, labele haluhan katak traballadór doméstika mós fó kontribuisaun importante ba uma-kain no ekonomia nasionál, parte husi dezenvolvimentu nasaun ita-nian. Servisu ka traballu dignu no servisu desente bele realiza wainhira ita-nia traballadór hetan protesaun ba sira-nia direitu, no mós traballadór sei kumpre sira-nia devér. Ida-ne'e tenke la'o a par. Espera katak realizasaun ba rejime jurídiku no protesaun sosiál ba traballadór doméstika iha tinan ne'e bele realiza, i se labele mós ita sei kontinua nafatin fó hanoin ba ita-nia ulun-na'in sira, hodi labele taka matan ba ita-nia maluk feton ka inan ne'ebé ke servisu nu'udar traballadór doméstika. Telespetadores, ida-ne'e mak ita-nia rohan ba ita-nia talk show, hamutuk ho ha'u, no mós ho ita-nia bainaka na'in-rua. Obrigada wa'in, bele marka prezensa, no espera saida mak ita-boot hato'o bele realiza. Dezeju susesu ba iha karreira, no keta haluhan atu tau matan nafatin mai ami, maluk traballadór doméstika Timor-Leste. Ha'u reprezenta husi NGO WWCTL no mós FONGTIL, husu deskulpa karik iha fallansu ruma ne'ebé la monu ba ita hotu nia laran. hodi taka ita-nia programa talk show, ita sei hasai foto hamutuk.